lang binne jim no al fuort? In jier as sân? Acht jier alwer. Dik acht jier. Ik kaam hjir mei it idee om safolle mooglik froulju te skoaren, mar der is it wat by bleaun. Ik bin nammentlik de wiere tsjinkaam. Wiesto njoggentjin doe't ik by him thús kaam? It is fansels alwer even lyn. Jim binne eartiids nei it bûtenlân ferhuze, nei dat auto-ûngemak fan dyn broer. It soe trouwens ek wol hiel grof wêze. De ien rydt himsels te pletter mei in doarpsfeest en dan tidens de merke de iene broer foar de oare ynruilje. Kin hast wol in overdosis spa oprinne. Wat hast dêr? Dy ha ik no net mear oan. No hast dy juster jûn bêst makke, ha ik heard. Stel der niks foar. Se is absolút myn type net. No, no, no. Wat foar menear hawwe we hjir? Ik bin dus hooplik net overdressed. Wat no, jonge? Senuwachtich? Hearlik. Fisk mei saus. Dat omke net even meigiet. Nee, hy komt helemaal net mear op de merke, tink ik. Ja, wis. No, it is wol goed mei dy, jong. No, foarsichtich, hast net safolle bloed mear yn dyn alkohol. Hoe bist der eins achter kaam? Hast sjoen? Ik hie net tocht dat it dat barre soe. Foar in seal fol minsken fertelle dat er fereale op dy is. Sjoch heel af aan. Ast der earst noch even op sitten hinne. Dus. Dus silst wer werom?